Yo no quiero dejarlo. Pero ya no puedo más. ¿Por qué estás así? Porque contigo ya no puedo dormir. May. ¿Y si no es solo roncar? No quiero perderte por esto. Voy a hacer algo. Era apnea del sueño y tiene tratamiento. La terapia con CPAP. Te dije que iba a cambiar.